Masalahnya ada dokter gigi, no, bukan dokter encok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Ter. Kolter? Lah, kan ini dokter. Kan orang di mana-mana orang manggil dokter itu Pak Dokter atau Pak Dok. Ada orang. Dikira kebun nangkring gitu. Sebelum ente celak, udah ada duluan yang celak. Kok ane tahu ente pengen ngomong apa? Kebalik, ente kok tahu ane mau ngomong apa? Santai bro, kita main lenong. Ngomong-ngomong kita demek banget. Mau ngopi kagak? Kagak, kopi ente expired semua. Ya, ente jangan buka aib ane di mari dong. Oh ya, ini ane punya pertanyaan. Kopi apa yang paling pahit? Kopi ente, dagang sambil nyela orang mulu. Salah, jawabannya kau pinjam duitku tapi kau tak kembalikan.